Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة. هيا على الصلاة. هيا على الفلاح. هيا على إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Masyarakat muslimin rahimakumullah. Kepada hati pribadi untuk senantiasa berubah meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara melaksanakan semua kewajiban dan menjauhi dari seluruh apa yang dilarangnya dan menjauhi diri dari seluruh yang diharamkan.
rahimakumullah. Dalam kesempatan khutbah pada siang hari ini, khatib akan menyampaikan khutbah dengan tema Raih Surga dengan Akhlak Mulia. Masyarul muslimin rahimakumullah. Kemuliaan akhlak adalah salah satu sifat para nabi, para wali, dan orang-orang sahih. Dengan kemuliaan akhlak, keluar derajat di dan surga tertinggi diraih oleh Subhanahu wa Ta'ala. Memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai insan yang berakhlak agung dan firman-Nya. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad benar-benar berakhlak yang agung. Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan balasan bagi orang yang berakhlak mulia kelak dihidupkan akhirat dalam sabdanya. Apa adalah jaminan istana di surga? Bagian bahwa bagi orang yang meninggalkan perbedaan yang tidak ada manfaatnya, meskipun ia bernadam dengan istana di tanah surga. Bagi orang yang meninggalkan dusta, meskipun ia berada serta istana ia surga. Yang paling tinggi bagi orang yang berakhlak mulia. Hadirin jemaah salat Jumat yang berbahagia, akhlak mulia mengandung 3 makna sekaligus yang tidak terpisahkan satu sama lain. Pertama, berbuat baik kepada semua orang, kepada siapapun, tanpa pandang bulu, tanpa berharap balasan dan imbalan apapun dari orang yang kita perlakukan dengan baik. Kita berbuat baik dengan seorang bukan dengan niat supaya orang itu membalas kebaikan kita, atau dengan niat agar orang itu juga memperlakukan kita dengan baik. Dengan kita berbuat baik kepada orang yang semata-mata dilandasi niat dengan menjalankan perintah Allah dan Rasul-Nya, berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepada kita. Ini hal biasa, hampir semua orang mampu melakukannya. Akan tetapi berbuat baik kepada orang yang berbuat buruk kepada kita, itu baru luar biasa. Sangat sedikit yang mampu melakukannya, dan ia yang tersebut dengan kemuliaan akhlak. Kedua, bersabar atas perilaku orang yang lain. Ketiga, menahan diri untuk tidak berbuat buruk kepada orang lain. Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah. Akhlak yang mulia adalah sebab tersebarnya kasih sayang yang saling cinta tidak kalangan masyarakat. Sebaliknya, akhlak yang buruk biasanya melahirkan saling benci, saling husud, dan saling dengki. Marilah kita teladani apa yang dilakukan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap seorang Robi, pendeta agama Yahudi. Robi itu bernama Zaid bin Sa'id, atau lebih populer dengan panggilan Zaid bin Sana. Ia pernah membaca di sebuah kitab kuno bahwa Nabi akhir zaman adalah salah satu cirinya adalah perlakuannya bersetuh apapun terhadapnya, tidak akan menambahkan kepadanya kecuali sikap santun dan sabar. Setelah kemudian ingin menguji apakah sifat itu adalah dari Muhammad, ia lalu memberi utang Nabi Muhammad dengan apa yang disertai temponya 3 hari sebelum jatuh. Tempo lain mendatangi Nabi untuk mengasih utang dengan kata-kata kasar yang membenci, memarahi Umar bin Khattab. Umar lalu berkata di dekat Nabi, hampir saja mencelakai Zaid dan membunuhnya. Rasulullah dengan sabar dan santun
melihat hal itu, Taib langsung mengucapkan 2 kalimat syahadat dan masuk Islam. Masya Allah. Demikianlah yang terjadi jika seorang pendakwa berakhlak mulia. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah teladannya sempurna bagi ahli wasallam, adalah teladannya sempurna bagi siapapun yang ingin terjun berdakwah di tengah-tengah masyarakat. Masyarakat muslimin rahimahullah. Akhlak yang mulia juga ditunjukkan oleh salah satu cicit baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Imam Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, yang berjuluk Zainal Abidin. Suatu ketika beliau berwudu dengan bantu oleh salah satu seorang budak perempuannya. Sang budak memang seorang budak perempuan. Sebuah toko corak yang berisi air dengan tuangkan sedikit demi sedikit dan diambil Imam Zainal Abidin dan memusnahkan anggota-anggota wudu. Tiba-tiba toko itu dibusukkannya anggota dari mengenakan sang budak dan jatuh mengenai kepala Imam Zainal Abidin. Ketika kepala beliau luka dan menunjukkan darah, budak perempuan itu gemetar. Budaknya dan sangat takut. Lantas sang budak berkata, "Wahai Tuhanku, orang-orang yang bertakwa adalah mereka yang mampu menahan amarah." Sang imam berkata, "Aku telah menahan amarahku." Budak itu melanjutkan potongan ayat berikut. Orang-orang yang berkata juga adalah mereka yang memanfaatkan kesalahan orang lain. Imam Zainal Abidin berkata, "Aku telah memanfaatkanmu. Silahkan pergi. Engkau sekarang akan meledakan karena Allah Ta'ala." Hadirin rahimahullah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda yang artinya, siapa yang menahan amarah pada ia mampu melampiaskan, maka Allah akan memanggilnya di hadapan para malaikat pada hari kiamat hingga dia dipersilahkan memilih bidadari mana yang ia kehendaki. Dan ia berkata, "Masyarul muslimin rahimahullah, untuk mencapai derajat sebagai orang yang berakhlak mulia dibutuhkan perjuangan yang berat dan terus-menerus melawan hawa nafsu, ditambah lagi dengan perjuangan yang berat dan tidak henti melawan golongan syaitan. Oleh karena itu, seorang yang berakhlak mulia disejajarkan derajatnya oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia orang yang selalu menghidupkan malam dan salat malam dan berpuasa pada sepanjang tahun kecuali 5 hari yang diharamkan. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda yang artinya, sesungguhnya dan kemuliaan akhlak orang yang mukmin akan mencapai derajat yang berpuasa sepanjang tahun kecuali 5 hari yang diharamkan dan mendirikan salat malam sepanjang tahun. Bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menggolongkan kemuliaan akhlak sebagai tanda kesempurnaan imam, dan dalam sabdanya, seorang mukmin yang paling sempurna imamnya adalah yang paling mulia akhlaknya. Masyarul muslimin rahimahullah. Demikian khutbah singkat pada siang yang penuh barangkali ini. Semoga bermanfaat dan membawa berkah bagi kita semua. Amin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim.
وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون أن الله أرزقكم بمغفرة عظيم أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واذكروا الله أكبر أقيموا الصلاة الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله